Bonjour, dans cette vidéo, nous allons voir comment modifier et supprimer une table dans une base de données. Donc la modification de table, quand on modifie une table, ça peut être différents types de modifications. Donc généralement, on va modifier soit le schéma de la table, le nom de la table, on va pouvoir aussi modifier les types des attributs. Donc si on veut modifier le nom d'une table, donc la clause, on a dit pour la modification de table, c'est la clause alter. Donc on va modifier une table, on va altérer une table, donc on va faire un alter table, le nom de notre table, le nom actuel de notre table, l'ancien nom de notre table, et on va la renommer cette table. Donc on a un rename to et suivi par le nouveau nom qu'on veut donner à notre table. Donc alter table, l'ancien nom de notre table, rename to, nouveau nom de notre table. Donc par exemple, si on a notre table bachelier qu'on voudrait nommer étudiant à présent, je ne sais pour quelle raison, on a décidé de passer de bachelier à étudiant. Donc la requête complète, ça va être alter table bachelier rename to étudiant. Donc même ici, si la requête est écrite sur 2 lignes, c'est une et une seule requête. Chaque requête se termine par un point virgule. Donc là, de alter jusqu'au point virgule, c'est une seule requête. Donc vous auriez pu l'écrire aussi sur une seule ligne, ça aurait été correct. C'est juste que par convention, on écrit ça de cette manière. Ok, donc si on veut maintenant modifier le nom d'un attribut. Avant, c'était la modification du nom de la table. Maintenant, on veut modifier le nom d'un attribut. Donc, on est toujours dans la clause alter. Donc, on est en train de modifier une table. Donc, alter table, le nom de notre table. Donc, le nom de la table où on veut modifier le nom de l'attribut. Et on fait suivre ça par un change. Ancien nom de l'attribut, nouveau nom de l'attribut et type de l'attribut. Donc, alter table, nom de la table, change, ancien nom de l'attribut, suivi par le nouveau nom de l'attribut et le type de l'attribut. Donc, le type ici, on doit le préciser, mais il faut qu'il reste inchangé. C'est-à-dire, vous aviez un attribut qui avait un certain type et un certain nom. Vous voulez changer que le nom de l'attribut. Le type ne doit pas changer en même temps. Donc, si vous voulez changer le type, c'est une autre requête qu'on va voir par la suite. Donc, si vous voulez changer que le nom, vous allez utiliser le alter table nom de la table change, ancien nom, nouveau nom, type. Et le type doit rester le même que lorsqu'on a créé notre table. Si vous ne vous souvenez pas du type de votre attribut, vous pouvez faire un describe table et vous avez le schéma de votre table. Ok, donc par exemple, si dans la table bachelier, on voudrait modifier le nom de l'attribut ville, on voudrait à la place de ville mettre wilaya. Donc ça nous donnerait alter table bachelier change ville wilaya varchar 10. Donc ici dans la table bachelier, on va modifier le nom de l'attribut ville, on va le nommer à présent wilaya. Et le type de l'attribut reste inchangé et il reste à varchar 10. Alors maintenant, si on veut modifier le type d'un attribut, donc la modification du type d'un attribut se fait de cette manière. Donc on a un alter table, nom de la table, modify column. Ici, on fait un modify column. Donc alter table suivi par le nom de la table où on veut faire cette modification. Modify column, nom de l'attribut dont on veut changer le type et nouveau type de notre attribut. Donc on n'a pas besoin de préciser l'ancien type de l'attribut, on met directement le nouveau type de l'attribut. Donc par exemple, l'attribut prénom, jusqu'à présent, c'était un varchar 20 dans la table bachelier. Maintenant, on a considéré qu'il y a des prénoms plus longs que 20 et donc on veut modifier le type de prénom à varchar 25. Donc la requête complète, ça va être alter table bachelier modify column prénom varchar 25. Maintenant, on a notre schéma de table, mais à un moment, on décide qu'on voulait rajouter un nouvel attribut à notre table. Donc, toujours en restant dans la clause alter, donc alter table, et on va rajouter la clause add maintenant.
Donc, alter table, nom de la table où on va rajouter un nouvel attribut, add, le nom de notre nouvel attribut et le type de notre nouvel attribut. Donc, par exemple, si on voulait rajouter l'attribut de date de naissance des bacheliers, donc la requête, ça serait alter table bachelier add date de naissance de type date. On n'oublie pas le point virgule à la fin de la requête. Maintenant, si on veut rajouter une clé primaire à une table, donc j'avais dit tout à l'heure que c'était possible qu'à la déclaration à la création de la table, on n'avait pas précisé la clé primaire. Maintenant, supposons on veut préciser la clé primaire, donc on va rajouter une clé primaire à notre table. Donc toujours avec la clause alter table, nom de la table, add primary key. Et entre parenthèses, le nom de l'attribut qui va jouer à présent le rôle de clé primaire, point virgule. Donc alter table, le nom de la table, add primary key et le nom de la nouvelle clé primaire. Si on veut rajouter une clé étrangère à une table, toujours avec alter table, donc alter table, le nom de notre table, add foreign key, le nom de la clé étrangère entre parenthèses, references, le nom de la table d'origine de la clé étrangère, suivi par, entre parenthèses, le nom de l'attribut dans la table d'origine de la clé étrangère. Maintenant, si on veut supprimer un attribut, on décide que c'est bon, dans notre table, cet attribut ne nous intéresse plus, on veut le supprimer. Donc la requête, c'est alter table, nom de la table, et drop column. Donc alter table, le nom de notre table. On le précise. Ensuite, drop column et le nom de l'attribut qu'on veut supprimer. Par exemple, si on voulait maintenant, on vient de rajouter l'attribut date de naissance, on décidait que ce n'était plus intéressant de l'avoir, donc la requête, ça serait alter table bachelier, drop column, date naissance, point virgule. Si on voulait supprimer la clé primaire d'une table, donc la requête, ça serait alter table, nom de notre table et drop primary key. On n'a pas à préciser la clé primaire. Ça sera la clé primaire qui est actuellement, donc ça sera l'actuelle clé primaire qui sera tout simplement supprimée. Ce n'est pas l'attribut qui sera supprimé, ce n'est pas l'attribut qui est en train de jouer le rôle de clé primaire qui sera supprimé. C'est juste que cet attribut ne sera plus clé primaire de la table. Donc cette table va se retrouver sans clé primaire. Donc la requête, c'est alter table, nom de notre table, drop primary key. Si on voulait supprimer maintenant une clé étrangère d'une table, alors la requête, c'est alter table, nom de notre table, drop foreign key et le nom de la contrainte. Donc c'est là que intervient le nom des contraintes. J'avais précisé quand j'avais parlé de la création des tables que on pouvait utiliser la requête show create table non table si on voulait retrouver le nom des contraintes, puisque quand on a créé nos clés étrangères, nous n'avons pas précisé le nom des contraintes. Donc SQL s'est chargé de créer des noms pour chaque contrainte, et donc en refaisant un show create table nom de la table, on va obtenir le nom de la contrainte, et du coup on pourrait supprimer la contrainte de clé étrangère en utilisant la requête alter table drop foreign key suivi par le nom de notre contrainte. Voilà. Et bien sûr, même chose ici, ce n'est pas l'attribut qui joue le rôle de clé étrangère qui va être supprimé, mais uniquement la contrainte de clé étrangère. L'attribut va rester dans la table, c'est juste qu'il ne va plus être clé étrangère. Il ne va plus être lié à une autre table. Alors juste une petite précision ici. Donc un attribut qui va être créé en tant que clé étrangère. On l'avait dit dans le schéma, quand on avait vu le schéma NLD. Donc un attribut qui est créé en tant que clé étrangère. Donc les données qu'on va poser, les valeurs qu'on va mettre pour la clé étrangère dans un certain tuple dans la table. Donc les valeurs qu'on va mettre pour cette clé étrangère, ça devra être des valeurs qui existent déjà comme valeurs dans la table d'origine de la clé étrangère.
Donc ces valeurs, si elles n'existent pas, au moment de l'insertion des données, on va tout simplement vous dire que cette valeur n'existe pas dans la table d'origine. Vous ne pouvez pas les insérer en tant que valeur de clé étrangère. Et même chose, il y aura des problèmes lors de la suppression. Vous ne pouvez pas supprimer une valeur qui est clé primaire dans une table d'origine alors que cette valeur est utilisée comme clé étrangère dans une autre table. Ce genre de contrainte permet ce qu'on appelle l'intégrité des données. De cette manière, vous n'allez pas créer des valeurs dans une table qui sont supposées être existantes dans une autre table sans qu'elles existent. Alors maintenant, pour ce qui est de la suppression de table, donc la requête de suppression de table, c'est tout simplement drop table et le nom de notre table. Donc voilà, on va clôturer de cette manière la partie LDD du langage SQL, donc la partie langage de définition de données du langage SQL. Donc ce qui nous a permis, je rappelle, de créer une base de données, de supprimer une base de données, de créer une table, de modifier une table et aussi de supprimer une table. Dans la suite, nous verrons la partie LMD du langage SQL, c'est-à-dire la partie langage de manipulation des données.